Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvalul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufavvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Muhterem Müslümanlar, Allahu Teala insanları ve cinleri sınamaq içün, imtihandan geçirmek içün yarattı. Ve bizler mümin olaraq er daim aqlımızda, er daim unutmayıq ki, biz bu dünyada epsimiz imtihandan keçeyik. Er daim, er daqqa, ömrümizniñ soñuna qadar. İç bir vaqıt imtihan toqtamay. Tek aqşam yuqlağanda insan imtihan olmay. Közüni yumsa, yuqlayıp qalsa, O vaqıtta imtihan toqtay, amma uyanğan soñ köz körgende, qulaq eşitkende, aqıl çalışqanda, el-ayaq areket etkende er adım, er iş qayd etile, yazılı ve öyle bir yazıcılar tarafından yazılı ki, iç bir qalem onı silip olamaz. İç bir vaqıt o mürekkep bitmez. İşte o yazıcılar, eki tarafımızda oturğan kiramen kâtibin melekleri. Bir söz aytıp yetiştiramazsıñ, aytar-aytmaz olar endi yazar. Bir areket yapıp yetiştiramazsıñ, yapar-yapmaz endi olar yazdı. Ebet, yapmağan şey yazmaz, amma ne qadar tez yazılğanını añlatmaq isteyim. O, öyle eki dane yazıcı bar eki tarafımızda. Olar hastalanmay, boldurmay, otpuskağa çıqmay, er daim yazıp turalar, qayd eteler. Allah Teala da bile. Allah Tealanıñ bilgeni yetmeymi? Bular niçin yaza? İnsan vefat etken soñ, Qıyamet künü bir daa tirilecek. Bir daa tirilgende bu kitabı oñ ögüne qoyulacaq. Al da oqu baq kitabıñı deyip söyleyecekler oña. Anı oqu baq da ne yapqansıñ, neler işlegensiñ, özüñ oqu, diyecek, diyecekler. Ve insan amel defterini oqumaya başlaycaq. Amel defterini oqumaya başlağanda bir baqacaq, bir körecek ki, Allah, Allah, böyle işler yapqan edimmi men? Bu ne vaqıt oldı? Nasıl oldı? Ve şaşıp qalacaq. Ya Rabbi, ne qadar da ince-ince şeyler yazılı bunda, er bir daqqası, er bir saniyesi. O defter, amel defteri, onıñ sayfaları bitmey, sayfaları yırtılmay, eskirmey. Ve er birisi bir kün qarşımıza çıqacaq. Onıñ içün bizler imtihandayıq. İmtihanda olğanımızı iç bir vaqıt unutmamaq kerek. Rabbimiz de Quran-ı Kerimde ne ne dedi? Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amelâ. O Allah sizlerni içiñizden kim daa yahşı amel işleycek, bunı sizlere köstermek içün ölümni ve hayatnı yarattı, dey. Yani Allah Teala onı bile. Bunı bilmek içün, aydı baqayım, bileyimçi degil. Allah Teala onı bile. Bizlere köstermek içün, kelecekte onı bizlere kösterecek. İşte, mına, men saña hayat berdim, men saña rızıq berdim, Bala-çağa, evlât, sayısız nimetler berdim. Aydı baqayıq, bunıñ qarşısında sen menim içün ne yaptıñ, dep soraycaq Allah Teala. Elbette, pek ağır olacaq cevabı, esabı, yapmağanlar içün. Onıñ içün imtihan olğanını unutmamaq kerek. Bu dünyanıñ bir imtihan dünyası olğanını. Ürmetli cemaat, bilgeniñiz kibi, mana, musulmanlarıñ eki büyük bayramlarından, mana, ekincisi yaqınlaştı, kelip yata, inşa Alla, ayıñ, ayıñ on ekisinde Qurban bayramı. Hacılar da, işte, mana, Arefe kününden başlayıp, atta Arefeden bir kün evvelsi daa, sekizinci Zülhiccede, Terviye künü deyler, oradan başlayıp Minağa keteler. Doquzıncı künde, Zülhicceniñ doquzına Arafat dağına, Arafata keteler. Ve böyle hacılıq vazifesi başlay. Bizler de bu yerde olıp, olarnen beraber bu vazifelerni, ebet, hacı olmaycamız, amma hacılığa varmağanlar neler yapmaq kerek, olarnı yapmağa tırışmaq kerekik. İşte, mana, qurban ibadeti, Qurban bayramı kele. Qurban, bu arapça qaruba sözünden kele, qaruba, yaqlaşmaq demek. Qurban, Allaha yaqınlaştırğan şey. Allaha yaqınlaştırğan şey, Allaha yaqınlaştırğan yer manasına kele. Aslında bütün ibadetler, namaz olsun, oraza olsun, sadaqalar olsun, bütün eyilikler, güzellikler insanı Allahu Tealâğa yaqınlaştırğan şeylerdir. Çünki insan, zikirler de öyle, ne qadar çoq insan bu Allahnıñ begengen işlerini yapsa, Allahnıñ sevgen işlerini, istegen işlerini ne qadar çoq yapsa, o qadar Allah Tealâğa yaqın ola. Allah Teala yaqın, Allah Tealâğa yaqın ola degende, böyle bedeni yaqın ola manasında degil. Allah onı seve, imanı quvetli ola, Allaha daa da sevimli qul ola o işlerni yapqan. Onıñ içün qurban da Allaha yaqınlaştırğan bir ibadettir. Meselâ, Hac da öyle. Hacılar ne ayta? Lebbeyk Allahümme lebbeyk, Ey Allahım, buyur, emret, ya Rabbi! Keldim, emret! Lebbeyke lâ şerike leke lebbeyk, Buyur, Allahım, seniñ şerikiñ, seniñ ortağıñ yoq, sen bir teksiñ. İnnel hamde, bütün maqtavlar, ven-ni'mete, bütün nimetler, leke vel-mülk, Seniñdir bütün mülk, bütün mal-mülk, dünya, kâinat içinde olan bütün şey seniñdir. Lâ şerike lek, seniñ iç bir ortağıñ yoqtır, dep, hacılar da o yerde bu telbiyelerini ketirip, Lebbeyk, Allahümme dep, Allaha qulluq yaptıqlarını ve Allaha Allah içün er şey yapmaya azır olğanlarını kösterirler. Biz de qurban çalacaq insanlar ya da qurbanda iştirak etecek insanlar öz areketlerinen, işlerinen Allah Tealâğa yaqın olğanlarını köstereler. Qurban ibadeti aslında insanlıq tarihı qadar eskidir. İnsanlıq tarihı ne vaqıt başlay? Babamız Adem aleyhisselâm, insanlıq tarihı. Adem aleyhisselâm babası varmı? Yoq. İsa aleyhisselâm babası varmı? Yoq. Amma İsa aleyhisselâm babası yoq, amma İsa aleyhisselâmnıñ babasınıñ başqasınıñ babası var dep Allahı babası deyler. Allah Teala dey ki, İsa peyğamberniñ yaratılışı Adem peyğamberniñ yaratılışı kibidir dey. Adem peyğamber de babasız edi. Atta anası da yoq edi onıñ, e? İsa peyğamberniñ iç olmasa anası bar edi. Amma Adem peyğamberniñ ne babası, ne anası, amma kene de o bir insan edi ve Allah Taalânıñ bir qulu edi. İşte qurban ibadeti insanlıq tarihı qadar eski. İnsanlıq ne vaqıt başladı, o vaqıt da qurban başladı. İbraim, Adem aleyhisselâmnıñ eki balası vardı, Habil ve Qabil. Birisi güzel insan edi, Allahnıñ sevgili qulu edi, Habil. Qabil ise Allahnıñ emirlerini yapmağan, nefsine köre yaşağan. Nefsiniñ isteklerini yerine ketirgen, özüni düşüngen er daim. Böyle dünyada bir kere yaşayım, istegen kibi yaşarım, dep yaşağan. Onıñ içün bu dünyada eki türlü insan var, ya Habilsiñ, ya Qabilsiñ. Yani epimiz Allah Teala bize böyle eki ne köstergen, ya Habil olacaqsıñ, ya Qabil olacaqsıñ, amma neticesine dayanacaqsıñ. Habil olsañ, yani Habil degende adıñ Habil manasında değil, Habil kibi itaatkâr, Allahnıñ emirlerini ketirgen insan olsañ, İnşallah, soñunda mukâfat var, cennet var, Allahnıñ razılığı var. Amma Qabil olsañ, dünya hayatı dar, dertler bitmey, ahirette ceza, azap ve Allahnıñ lâneti var. E? Onıñ içün güzelligi temsil, bütün güzellikler, işte Adem aleyhisselamdan başlay güzellikler, insan, insan öldürme İşi Qabilden başlay. Öz qardaşını öldürdi. Onıñ içün insan öldürmeyi bütün insanlar Qabilden ögrendi. Günahlarnıñ er bir parçası azçıq-azçıq Qabile de keçti. Er bir ölen insan, bir insan başqa insannı öldürse, oña da ondan başladı. İyilikleri, güzellikleri, yahşılıqları birinci başlatan Habil, güzel ahlâq, güzel terbiyeyi. İşte Allah Teala Quran-ı Kerimde dey ki, Bismillahirrahmanirrahim. Vatlu aleyhim neba'a ibney Adem bil haqq. Ey Muhammed, insanlara Adem peyğamberin haberini añlat. Adem aleyhis Adem peyğamberin başından keçkenlerini añlat. Muhammed peyğamber insanlara añlatacaq. Ne edi o? İz qarraba qurbanan fetuqubbila min ahadihima ve lem yutaqabbal min minel ahir. Allah Teala olara qurban emretken edi. Allah yolunda qurban etmek. Elbette, o vaqıttaki qurbanlarnıñ farqlı-farqlı şekli bar edi. Amma qurban, Allah yolunda bir şeyler adamaq, bir şeyler bermek emir etken edi. Bir danesinden qabul etildi, bir danesinden qabul etilmedi, dey. İşte, rivayetlerge köre, Qabil bir tutam böyle qıymeti olmağan bir ot ketirip qurban etken böyle. İşte, qıymetsiz bir ot. Qabil. Habil ise bir ayvannı qurban etken Allah yolunda. İşte, o yerde de kim Allah yolunda er şeyni vermek, vermek içün azır, qızğanmay. Çünki Allah Teala ne dedi? Sizge men rızıq berdim, o rızıqtan menim bergen şeyimni kene menim içün yap, yapıñız, dey. İşte, Adem aleyhisselam bir oğlu yaptı, bir oğlu yapmadı. Nefsine tabi oldı, nefsine boysundı. Ve Allah Teala da oları sınavdan keçirdi, bir danesinden qabul etti, bir danesinden qabul etmedi. İşte bu bütün olaylar Maide suresi yigirmi yedinci, otuzıncı ayette. Sonra Qabil ne yaptı? Habile açuvlandı. Dedi ki, seni mutlaqa öldürecem, dedi. Seni öldürecem, çünki küncüllik, duşmanlıq bar. Habil ise, Alla işlerini, amellerini tek taqva saiplerinden, salih, güzel qullardan qabul eter, dedi. Yani bir, men, şimdi Habiliñki qabul etildi, Qabiliñ qurbanı qabul etilmedi. Şimdi Qabil öldürecem dedi. Habil de dedi ki, Ağa, buyurıñız, oturıñız, ağa, oturıñ, selâm berip, bütün camiy selâmlaşma, oturıñ, ağa. Şimdi Habiliñki qabul etildi, Qabiliñki qabul etilmedi. Seni öldürecem, dedi. O da dedi ki, Allah Teala amelleri tek salih qullardan qabul eter, dedi. Soñ ayttı, Yemin olsun ki, eger meni öldürmek içün maña eliñi uzatsañ, men seni öldürmek içün elimi uzatmaycam, dedi. Sen meni öldürmek isteseñ, eliñi uzatsañ, men seni öldürmeycem, dedi. Şübhesiz men Alemlerniñ Rabbi Allahtan qorqarım, dedi. Baqıñız, o qadar merhametli. Sen meni öldürmek içün el uzatsañ da, men saña el uzatmaycam, dedi. Ve dedi ki, Eger böyle yapsañ, bil ki, gelecekte ebediy olaraq ateşte yanacaqsıñ, dep qardaşına böyle nasihat etti. Amma soñunda qardaşı nefsine yenildi ve onı öldürdi. Böyleliknen Qabil, Habil qardaşını öldürdi. Neden? Bu küncüllik, duşmanlıq, qurban qabul etildi dep, menki qabul etilmedi dep. Ürmetli cemaat, qurban ibadeti Allah Teala nasıl ki namaz, oraza, zekât ibadetleri daa evvelki milletlerde de olğanı içün, olğanı kibi, Qurban ibadeti de daa evvelki ümmetlerde de vardı. Allah Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, Bismillahirrahmanirrahim, Ve likulli ummetin cealna menseken liyezkurusmallahi ala ma razakahum min bahimetil en'am. Er ümmet içün, bütün ümmetler içün, Adem peyğamberden başlayıp kelgen bütün ümmetler içün Allah tarafından rızıq olaraq berilgen şeylerden Allah'ıñ adını añıp qurban çalmayı men olarğa emir ettim, dey Allah Teala. Allah'ıñ bergen şeylerini Allah rızıq olaraq berdi, o şeylerden qurban çalmaqnı men olara emir ettim, dey. Demek ki, bu ayetten biz añlayıq ki, daha evvelki Ümmetlerde, daa evvelki Allahtan gelen kitaplarda, dinlerde bu ibadet var edi. Amma elbette ki, insanlar daha soñ kendi menfaatına, kendi faydasına köre bazı şeylerni deñiştirdiler ve böyleliknen bazılarında qaldı, bazılarında qalmadı bu ibadet. Bazılarında deñişti. Ürmetli cemaat, işte, mana künümizdeki qurban ibadeti de İbraim aleyhisselâm ve İsmail aleyhisselâmdan qalmadır. İbraim aleyhisselâmıñ balası olmaz edi, balası olmay edi, Sara anamızdan balası olmay edi. Soñra Sara anamız Teklif etti İbraim aleyhisselâma, olarnıñ bir hızmetçisi var edi, Hacer degen, onıñnen evlenmeyi. Ve İbraim aleyhisselâm onıñnen de evlendi ve oğlanları oldı, İsmail. Soñ, işte, Sara anamız böyle evlât olğan soñ, bala olğan soñ, endi olarnıñ ayrı yaşağanlarını istedi, ayrı çıqqanlarını. Ve İbraim aleyhisselâm, Hacer anamız ve oğul, balaları İsmail kettiler Mekke tarafına, şimdiki Zemzem quyusınıñ olğan yerine qadar bardılar. O yerde İsmail peyğambernen Hacer anamıznı İbraim aleyhisselâm o yerde Allaha emanet etip, bir daa qayttı. İşte vaqıt, vaqıt, zaman, zaman böyle varıp, varıp oları ziyaret ete edi. Amma İbraim aleyhisselâm daa evvel Allah Tealâğa degen edi, Ya Rabbi, eger maña bir evlât verseñ, men onı Seniñ yoluñda qurban etecem, degen edi. Ve rivayetlere köre, rivayetlere köre, yuz yaşına yaqın, bazı yerde 80 yaşına dey, bazı yerde yuz yaşına yaqın edi deyler, Allah Tealâ İbraim aleyhisselâma bir evlât nasip etti. Baqıñız, pek büyük bir imtihan, e? Em geç yaşta evlâdıñ olacaq, bir dane evlâdıñ. Elbet, soñ daa evlâdı oldı, Sara anamızdan İshaq adında ekinci bir oğul da oldı. Amma Allah Tealâ böyle imtihan etti, geç yaşta bir evlâdıñ olacaq. İşte, insan istey, nesli devam etsin, böyle, ondan soñ nesli devam edecek, oğlu. Amma söz berdi Allah Tealâğa, oğlum olsa, qurban etecem diye. Ve Allah Tealâ öyle oldı ki, oña üç kere bu ruyanı kösterdi, Allah yolunda qurban etmesini emir ete. Ve Bir keresinde İbraim aleyhisselâm varıp İsmail aleyhisselâma dedi ki, bu Quranda añlatılğan adise, Ey, oğlum, dedi, eger, e, men rüyamda seni, Ya buneyye, inni ara fil menâmi enni. Azbahuke, ey, oğlum, men tüşümde kördim ki, seni qurban eteyim eken, qurban etmek keregim eken, ne dersiñ buña, dedi. Oğul da dedi ki, Ya abati, ey, babacığım, if'al ma tu'mar, saña ne emretilgen olsa, o şeyni yap. Ve köreceksiñ ki, men sabır etkenlerden olurım, dedi. Saña ne emretti Allah, onı yap. Ve endi qurban çalacaq vaqıtte, Allah Teala, yan tarafına yattırıp qurban çalacaq vaqıtte, Allah Teala meleklerni yollap, olarğa İbrahim aleyhisselâmnıñ qurbanını, qurban imtihanını keçkenini bildirdi ve olarğa büyük bir ayvan berdim, dey. Amma nasıl ayvan olduğını Quran-ı Kerim demey, añlatmay, bir büyük bir ayvan berdi o, dey. İşte alimler de bunıñ bir büyük bir qoçqar olğanını bildire. Ürmetli cemaat, qurban çalmaq, işte bu İbrahim aleyhisselam ve İsmail aleyhisselam, ikisi de peyğamber edi, olardan qalma bir ibadet. Neni köstere? Eñ qıymetli şeyimizni biz Allah yolunda acımayıp, vaqtı-saatı kelgende onı adamaya vermeye azır olmaq kerek olğanımıznı köstere. İnsanlarğa qurban çal deseñ, Alım vaqtım yoq, bilmem ne, bilmem ne dep böyle çeşitli bahanalar uyduralar, şey qurban çalmamaq içün. Amma aqiqiy mümin, gerçek musulman bilir ki, qurban çalmaq onıñ malını eksiltmez. Körünişte malı eksilgen kibi, amma yoq, malı bereketlene. O özüniñ malını bereketlendire, daa artacaq, ümüt etmegen yerinden Allah Teala onıñ rızqına, rızqını bol etecek. O, şeytan, fuqareli, fuqareliknen qorquta. Fuqare olursıñ, dey, yapma, dey. Qalmaz, bu parağa sen bunı yapışıñ mülkün, dey. Bu qadar eviñe şey almaq mülkün, bunı almaq mülkün, bunı yapmaq mülkün, dep aldata. A soñ, Qurban bayram künleri keçken soñ, ah, keşke yapsaydım, dey, endi bitti. E? Onıñ içün çoq diqqatlı olmaq kerek, şeytana aldanmamaq ve bu Qurban bayramı künlerinde, inşallah, azır olmaq kerek qurban çalmağa. Elbette, kimler çalacaq qurbanı, onı da qısqadan añlatacağım. Qurban çalğan, çalmaq aqqında Allah Teala böyle buyura. Bismillahirrahmanirrahim. Len yenâlallâhe luhûmuhâ, luhûmuhâ, ve lâ dimâuhâ, velâkin yenâluhu't taqvâ minkum. Allah Tealâğa, Allah Tealâğa siziñ qurbanlarıñızıñ ne etleri, ne de qanları erişmez, yetişip barmaz. Yani o, Allah Tealâğa o müim degil. Ne etleri, ne qanları. Faqat oña siziñ taqvañız irişir. Ne qadar sen bunı boysunmağa, Allahnıñ emrini yerine ketirmege azırsıñ, işte seniñ taqvañ Allah Tealâğa yetişir, ulaşır. Onıñ içün er kes bunı köz ögünde tutmaq kerek. Qan, et, met, o şey, adam on dane çalar, amma kösteriş içün çalar, başqa niyetnen, amma birisi de Küçü yetkeni qadar oradan toplay, buradan toplay, bir dane qoyunçıq çal, qurban çalar, amma Allağa teslim olıp çalar ve Allah Teala ondan qabul eter. Onıñ içün çoq diqqat etmek kerek, ihlâsnen yapmaya. Quran-ı Kerimde Allah Teala buyura ki, Bismillahirrahmanirrahim, Fesalli li rabbike venhar, Rabbiñ içün namaz qıl ve qurban çal. Onıñ içün Alimler burdaki namaznı bayram namazı dep ayta ve kim bayram namazından evvel, Peyğamberimiz de ayta, kim bayram namazından evvel qurban çalğan olsa, o tek qorantasına et ketirgen olur, qurban çalğan olmaz, dey. Bayram namazından soñ bir daha Bismillahi, Allahu ekber dep qurban çalmaq kerek. Ürmetli cemaat, kimler qurban çalar? Qurban çalmaq içün eñ evvelâ kimleriñ boyunınıñ borcu? Musulman olacaq, aqıl-baliğ olacaq, yani mükellef olacaq, din boyunca mükellef olacaq, aqlı, fikri başında olacaq, nisap miqdarı, yani dinimizge köre zengin sayılacaq. Dinimizge köre zengin nedir bu? İşte 80 gramm altın ya da o qadar parağa saip olacaq. Ya da, meselâ, ayvan olsa, 30 sığır ya da 40 tane qoyun, keçi malı olacaq. İşte o insan dinimizge köre zengin sayıla. O insannıñ. Qurban çalması boyunnıñ borcu. Baqıñız, qurban çalğa, qurbannen zekât arasında, ekisini de zenginler yapa, amma farqı budır. Zekât bermek içün bir insannıñ zenginliginden, baylığından, meselâ, 40 gram, 80 gram altını var, onıñ üstünden bir yıl keçmek kerek. O, onıñ ayrı parası olmaq kerek, ondan zekât bermek içün. Amma qurbanda öyle degil. Qurbanda bayramnıñ birinci künü sen sabah turdıñmı, 80 gram altın qadar parañ var, sen o, onıñ bir, bir yıl keçmesine şartı yoq. O künü saña endi qurban çalmaq vaciptir. Hanefi mezhebine köre qurban çalmaq vaciptir. Qurban çalmaq kereksiñ. Onıñ içün bu insanlar qurban çalmaq boyunıñ borcu. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey ki, Kimiñ imkânı olsa, çaresi olsa ve qurban çalmasa, camimize yaqınlaşmasın, dey. İşte, onıñ içün Hanefi mezhebi qurbanı vacip degen. O bir mezheplerde sünnet, öyle quvetli sünnet, Hanefi mezhebinde vaciptir. Onıñ içün Peyğamber bu, bu hadiske dayanalar, Kim qurban çalmağa küçü yetse ve qurban kesmese, qurban çalmasa, mescidimize, camimize yaqınlaşmasın, dep buyura Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Gene Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde dey ki, Zülhicce ayınıñ on künü kirgende bir insan qurban çalmaq istese, onıñ, işte, qıllarına, tırnaqlarına, boynuzlarına tegmesin, dey, bir ne, kesmesin oları, olarğa zarar bermesin ve öyle qurban çalsın, dep buyura hadis-i şerifte de. Qurban etilecek ayvanlar angileridir? Sığır, buğa, tana, işte, onıñ türleri, deve, soñ bu kiyik sığırlardan, işte, bu buyvol degen ayvanlar, su sığırı, su sığırı, e, tatarca, su sığırı. O, olar, qoyun, keçi, bular qurban etilir. Ğaz, tavuq, papi, bular isteseñ biñ dane, bir qoyunıñ yerine biñ dane papi soysañ, bir qoyun qadar qurban olmaz. Bazı insanlar dey, e, qurbanda barem bir şey çalıp, bir şey çalamayıq, bir Qoraz soyaq da bir iç olmasa qurban olur. Olmaz. Olardan qurban olmaz. Onıñ içün bu ayvanlar, deve, attan da qurban olmaz. Deve, sığır, buğa, böyle ayvanlar. Angi ayvanlar ne olsa, olardan qurban olmaz. Angi astalıqları olsa, neleri olsa, eki közü ya da bir közü kör olsa. O ayvan qurban olmaz. Pek zayıf, dört kemik qaldı, e, ölecek bu ayvan, bari qurban eteyim da kitsin. Olmaz. Yürüyemeycek qadar topal, özüni alıp kitamaycaq. E, azçıq aqsay böyle, bir yere urdı ayağını, olur. Amma yürüyemeycek qadar topal böyle, e, qurbana kitsin bari, olmaz. Böyle ayvan qurban olmaz. Qulağınıñ ya da quyruğınıñ üçten birisiniñ birisi olmasa, olma, o da qurban olmaz. Amma burada bir sual bar. İşte, ayvanıñ semirtmek içün, ayvan daa iri olsun dep quyruğını keseler böyle, ya da ayvanıñ cinsi, porodası, cinsi, ya da qarışmasın dep qulaqlarını teşip böyle raqamlar, şeyler qoyalar, plastmassa. Olardan qurban olunır. Çünki olar qurbana bir mania degil, bir keder degil. Olar aslında, aksine, ayvannı daa da iri, daa da güzel alğa ketire, olar mania olmaz. Dişleriniñ, tişleriniñ yarısından çoqu da tökülgen olsa, Bu ayvanlardan qurban olmaz. Doğuştan qulağı yoq, bu ayvandan da qurban olmaz. Sığırıñ memelerinden, dört memesinden ekisi yoq, kör oldı, süt kelmey, olmaz, qurban olmaz. Memen, qoyun ve keçiniñ eki memesinden birisi kör oldı, yani memeleriñ yarısı, dört memelileriñ ekisi. Eki meme, eki memesi olanıñ da bir danesi kör oldımı, olardan da qurban olmaz. Ve ağır hasta olğan ayvanlar qurban çalmaq olmaz. Qısqası, ürmetli cemaat, Allah rizası içün soyulacaq ayvanlarda tek ayvanlar mümkün olğanı qadar tekmil olmaq kerek ve sağlam olmaq kerek. Etini da, bunı da söyleyip inşallah vaazımız biter, etini da üçke bölip, eñ yahşısı, bir qısmını qorantağa, bir qısmını soy-sop qomşularğa, bir qısmını da fuqarelerge. Episini özüñe de bıraqmaq mümkün, amma böyle yapmaq daa da sevaplı, daa da güzel. Allah Teala Kelecek Qurban bayramlarını hayırlı ve mübarek eylesin. Er kesniñ kesecek, çalacaq qurbanlarını Allah Teala qabul eylesin. Niyetlerimizi halis ve ihlâslı eylesin. Bu hatırlatmayı da yapayım da, inşallah, arefe, arefe künü, arefe künü sabah namazından başlayıp teşrik tekbirleri var. Teşrik tekbirleri arefe künü sabah namazından başlayıp. Allahu Ekber, Allahu Ekber, lâ ilâhe illallahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillâhil hamd dep başlay. 23 vaqıt episini toplasañız, arefe künü, bayram birinci künü, bir, arefe künü beş, bayram birinci künü on oldı, ekinci künü on beş, üçünci künü yigirmi ve dörtünci künü ekindi vaqıt ne qadar? Teşik degil, ekindi vaqtı soñ. Amma qurban çalmaq bayramıñ üç künü, Hanefi mezhebine köre, bayramıñ üç künü qurban çalınır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.